noches, amigos, donde quiera que nos estén viendo en este bonito canal de Peruzzi 18 Alfaro. Somos un canal especialmente para hacer videos contenidos para entretener a la familia, a la esposa, a la vida, a todos. Y es que este video se trata de una fogata con unos compadres y toda la plebe de aquí de la casa de la 13 de julio. Y pues no queda más que decir, comencemos. Y así se va a tratar el video. Tenemos que bajar todavía hasta allá, a la casa del viejazo Majato. Es bonito, así que no olviden dejar su like, suscríbanse, compartan el video. Y así es que comenzamos este bien bonito. Y más que decir, con este videazo que vamos a traer y vamos a hacer la fogata. Vamos a ir a comprar muchas cosas, no tantas, poquitas. A ver, se puede o no se puede, no sabe, ¿qué hacemos con eso? Pues vamos a ver qué sucede. Y pues así comenzamos el video. Ya estamos de regreso en el video. Miren, amigos, vamos a entrar a Walmart. Pero el video se va a tratar ahora, la banda se va a esparcer porque para que no digan que vamos juntos. Allá va la plebe. Ya está despaciendo. Ya está yo completamente solo. Vamos a ir allá a Walmart así, a comprar algodones y otras cosas para hacer la fiesta. Pero amigos, miren en qué fecha vengo enchanclado aquí. Acabo de cortar el pelo también. Así es, amigos, vamos a entrar a Walmart. Vamos a comprar las cosas para hacer el video y enseguida van a ver de qué se trata, amigos. Estoy aquí, voy solo, pero allá está la plebe. Ella es mi camarada. Vamos a hacer como que si no nos conocemos, porque si no, no nos dejan entrar en Walmart. Venimos 4 personas aquí a Walmart. Vamos a comprar obligadamente. Tenemos que traer cubrebocas por la pandemia. Bueno, bueno, ya estamos adentro de Walmart. Pasamos uno por uno para que no nos cachen. Ya está mi camarada, mi carnal de Sandy. Ahí viene un vigilante. Ya estamos aquí en Walmart. Estamos buscando los bombones para que vamos a preparar. En lo que yo doy vuelta para perdernos. Ahorita nos vamos a reencontrar con la plebe. Y pues no sé. Hoy enseguida nos vamos a ver. Ahorita para encontrarnos todos, ¿vale? Ya nos vemos. Amigos, bueno, al parecer ya nos encontramos aquí todos. Aquí estamos reunidos. Estamos reunidos, aquí está la plebe. Entramos, pero no nos vamos a poner así. Vamos a buscar los bombones, pues, güey, no sé qué más vamos a... Ya estás estornudando. Sí, estamos buscando bombón. Dale, pues, que dale. Están del otro lado. ¿Dónde están los bombones, pues? Estamos buscando bombones, no lo encontramos. No encontramos los bombones. Les seguimos informando que nuestra única salida será por el área electrónica. Está toda la banda está buscando. No encontramos. Llevamos un sixito. Bueno. Ya le dije cuando salgamos otra vez. ¿Estos de qué pedo venían juntos? Resole, ¿no? Estamos buscando bombones, pues no encontramos ni bombones ni nada. Una bolsa.
Ahí viene la cuica. Yo creo que allá en la entrada. Yo creo que allá en la entrada están los putos bombones. No mames. Ahí en la entrada están los bombones. Así es. Nos estamos separando para que no nos encuentren. Bueno, voy a tener que ir a ver cómo conseguir los bombones yo porque están en la mera entrada, amigos. Vázquez se quedó el Vázquez. En este momento estoy haciendo como que estoy solo, pero estoy con los amigos acompañados. Vamos a comprar bombones y vamos a seguir bien estando. ¡Acá están! Amigos, hemos encontrado la maravilla. Fuck, put on it, I want fuck, put on it, on the fuck, put on it, I want fuck, put on it, on the fuck, put on it, I want fuck, put on it, on the fuck, put on it, I want fuck, put on it, on the fuck, put on it, I want fuck, put on it, on the fuck, put on it, I want fuck, put on it, on the fuck, put on it, I want fuck, put on it, on the fuck, put on it, I want fuck. Hold up. Put on it, I want fuck, put on it, on the fuck, put on it, I want fuck, put on it, on the fuck, put on it, I want fuck, put on it, on the fuck. Estamos esperando a la plebe para que vengan a ver qué me van a decir, porque estamos aquí solos. ¿Ah? ¿No encontró? ¿Va a llevar dos? ¿Va a llevar dos? Y su, el de la chile con la marca, de la güera, ¿va? La marcó, güey, me dio sin probar. ¿Qué más? Sabrituki, nada, solo por bombón. Una botanera de qué, Mario. Vas volando a algún lugar sin rumbo fijo y tal vez quisiera estar a solas contigo. Eres En este momento ya vamos de salida hacia afuera, amigos. Hay que comprar unas cosas. Los amigos ya salieron por cuestión de seguridad para que no les digan nada que van juntos. Estamos en el electrónico. Echamos una vuelta o nos vamos a pescar. Los amigos estamos fuera de... Estamos fuera de igual, amigos.
acá. Amigos, ya estamos acá. Estamos fuera de esta. ¿Cómo? Camarada Dank. El Dank, ya tiene canal el Dank. Visiten su canal. Dank Graffitis. Ahí va el sangría para allá. ¿Ok? No te ibas a buscar. No. Sí. ¿Qué pasó otra vez? ¿Se metió? Sí. Es de verga. ¿Qué le dijiste? No, es que iba a comprar su cubrebocas. Ahí viene. Ah. Ahí viene. Ese que entrado. Ya va de aquí lado. Ya va de aquí lado. Ya me salí No, porque no. ya me venían persiguiendo, por gordo. Ya me salí porque estaban persiguiendo, ¿eh? ¿Quién está persiguiendo? Un señor de seguridad. ¿Qué te dijo? Porque ya lo veo con el Dani y los topamos siempre. Siempre lo encontramos, güey. ¿Y luego qué le dijo? Ya me venía siguiendo el señor, porque no va a estar haciendo pendejo. Ya que puta, está sonando mi teléfono, algo así. Bueno, Ya son 2 cubrebocas. ya que el señor me sospechaba más, yo dije, puta madre, verga. Ya aquí la salida, pues, te dije, bueno, te cambio el teléfono, voy a salir. Aquí No, me- ni en cuenta, yo pensé que no ibas a salir. Ya que el señor me acompañó aquí en la salida, y esa fue otra vez para ir a buscar. ¿Eh? Y pegué. Solo eso compramos. Un beso negro el que quiera ahí. Ay, yo me lo voy a llevar el carrito, güey. Ya te lo hice. Ya. Ah. Para cuando viene la primera vez. Ah. Ya, está enojado. Y le digo, claro, lo vamos a dejar ahí donde siempre, aquí. Ah, bueno. No quedo nada, ya había yo bajado, pegando con el carrito. ¿Cómo te vas a llevar el carrito? Sí, pues, ahí regresábamos. Ya lo hubiera llevado a la vez, aquí ya nadie se cuenta. Ya no se dan cuenta. Bueno, ya venimos con la plebe, ya compramos las cosas que vienen. Vamos a hacer pijamada hoy. A ver, Vamos a hacer pijamada toda la noche. un papo, Yo ya compré una de militar, pero estaba a 50. Burro, cuico, militar cuico. Yo ya compré uno de esos, pero es que Está el narcotraficante. no compra la de la compra. Déjate Está ver. chida, güey. Bueno, amigos, ya compramos los bomboncitos. Ahorita vamos a ir a la casita. Y toallita húmeda para mi bebé, porque para mí yo uso puro periódico. Bien, amigos, ya nos vamos a ver el cantoncito y vamos de regreso. El mundo es un barrio, homie. Llegamos al cantón y en sí vamos a hacer el video. Hasta el cantón. Bueno, amigos, ya estamos dando inicio a este lindo video aquí con la familia. Vamos a hacer una fogatita con bomboncitos. Vamos a comer. Vamos a comprar un chesquito y las sabritas. Y ya nos está ahogando el... Aquí está la raza. Ya vamos a hacer la fogatita norteña. Ahí está el chupa chupa. Ah, no, este es el chupa chupa, va. Y así es. Bueno, sé YouTube cuando tienes un buen reflector. Hey, cuando tienes un buen reflector. Bueno, ahí están los amigos, ahí van a hacer los bombones. Empiezan a agarrar sus bolsas ahorita que empieza a arder eso. Ahí está la bolsa, pe. Hey.
amigos. Aquí salen los bombones. Apaga ese. Ahí. Aburro. Todos quedan satisfechos con su bombón. Menos el camarógrafo aquí atrás. ¿Dónde está? Pichi, pichi. Mira, mira, traga fuego. Bueno, aquí está toda la familia, ahí está reunida, está mi vieja, están mis hijos, está mi compadre, ahí están mis sobrinos, está mi otra vieja, digo, mi hija allá atrás. Y aquí está ese gordo Lubián. Lubián. Está mi camarada Dan, suscríbanse a su canal, el camarada Dan Grafitis. Puro grafitis. Coma, saluditos a la cámara, coma. Mi canal de cómo dormir todo el día. A su canal de cómo dormir todo el día y descansar. Es comer, dormir y cagar. Es comer, coger y cagar. Vamos a echar competencia entonces nosotros también. Amigos. Adiós, amigos, aquí estamos grabando con toda la familia en una fogatita, hicimos ahí, compramos bomboncitos para pasar ahí con la familia, vinieron los compadres, vino la comadre, el compadre, y aquí está toda la raza. Y amigos, si les gustó este video, compartan, suscríbanse, denle like, suban la campanita para que nos ayuden a las notificaciones. Y para que vean, para hacer el video tuvimos que poner una lámpara, un cable para que nos aclarara porque está oscuro, para que nos salga más o menos claro los videos porque no tenemos cámaras buenas, así que Vamos de comenzar la luz. ustedes apóyennos y ayúdennos para hacer más grande, crecer en este, ¿cómo se dice? Para crecer en ese canal, bonito canal de Perú 18 Alfaro que tenemos. Suscríbanse al canal, compartan. Estamos aquí con la familia todos. Si les gustó este video vamos a seguir subiendo más. Y